Twalamt Masin Ferkal, twalamt-id, ifka-d ṛṛay-is ɣef wawal ileḥḥun taggara-yagi ɣef Lunas Maɛṭub deg uẓeṭṭa n tmetti. Ladɣa tadyant-nni n 88, 9 di Tubeṛ, ifka-d ṛṛay-is acku illa din, ifka-d tamuɣli-ines ɣef wayen ileḥḥun akka d awal fell-as, maca tura nruḥ ɣer unagi wayeḍ n tsuta nniḍen, ad d-ifken tamuɣli-ines ɣef wayen akka ileḥḥun akka deg uẓeṭṭa n tmetti, ɣef wayen icudden ɣer Maɛṭub Lwennas. Karim Wacak, ad s-iniɣ a Karim, azul fell-ak. Azul a Racid, azul akk i wid akk d tid i yettwalin TQ5. Akka nruḥ srid s aseqsi-w amezwaru, Karim, ur ufin ad d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek, ɣef wacu yuɣal-d umeslay ɣef Maɛṭub taggara-yagi, ur ẓriɣ i wacu, acu ssebba, neɣ tisebbiwin i d-yewwin i wakken ad ḍeggren Maɛṭub s annar-agi n uskasi neɣ le débat. Ayen yellan, awal i d-yellan akkagi ɣef Maɛṭub, à vrai dire, ixdem-t-id sur, zeɛma, deg wawal, ad hedren s le 8 octobre. Acuɣer, le 5 octobre, pardon, 88. Acuɣer, la question qu'on se pose, c'est acuɣer aseggas-agi beddat, on a décidé, mačči am iseggasen iɛeddan, ad nehder ɣef 88. Très facilement, ad tfehmeḍ belli llant des choses, llant kra n tɣawsiwin, bɣan ad siwḍen kra n lɣerḍ, kra n lɣerḍ, n lɣerḍat, ad d-nini, bɣan ad siwḍen ɣur-sent, ad t-ḥazen, ɛeddan s ttawil n wayen umi qqaren le révisionnisme. Le révisionnisme-agi yettexzisti di tira n umezruy, yella akkagi deg umaḍal, tafeḍ amezruy yettwassen s kra n tektiwin, kra n les conclusions, s yiwet n tira, ad d-asen kra, ad sɛun tamuɣli nniḍen, ad s-ɛawden tira, ad s-ɛawden ad d-inin mačči akka teḍra, mačči akka tɛedda. Yella. Justement, a Karim, ḥebseɣ kan dqiqa. Justement, awal tekkiḍ di 24 iseggasen akken i yemmut Maɛṭub, ulac ameslay, ama d tikkelt-a, le révisionnisme. À quoi bénéficie le révisionnisme par rapport à Maɛṭub? Qu'est-ce qui dérange di Maɛṭub? Alors, le révisionnisme par rapport à Maɛṭub, neɣ le révisionnisme de façon générale, généralement, mačči d asqerdec n umezruy. C'est pas un débat scientifique gar ugad yesɛan tamusni n umezruy. Le révisionnisme, ccɣel-is, ad d-yefk kra n tektiwin pour yesɛa iswiyen, des buts, des objectifs politiques. Ad smesxen soit une mémoire, ils vont atteindre des symboles. Kif kif, nettwali-t, le cas le plus emblématique, win akk yettwassnen akk, le révisionnisme, ɣef les juifs, par exemple, asmi ten-yessenger winat Hitler, kkren-d akka kra n leɛwam ineggura, des courants antisémites, hein, racistes, et cetera, bac akken ad sbeggnen am akken les juifs, ils ont pas été victimes, qqaren belli d ccɣel-nni. L'objectif-nsen, le politique. La même chose dagi. La même chose, d usqerdec, ukan ama nekcem le but, xaṭer yella wayen i d-yettwanan ɣef 88, yella wayen i d-yettwanan ɣef Maɛṭub, yella wayen laḍur i d-iddan, i d-yedduklen deg usqerdec-agi ɣef Maɛṭub. Par exemple, akinin Leqbayel sɣen Leqran, Leqbayel ad jebden, ils sont racistes contre les Arabes, Leqbayel, la revendication-agi de la Kabylie, parce que la Kabylie qui a porté jusqu'aux les années 80, vont atteindre ailleurs, surtout en Afrique du Nord, la question-agi n tmaziɣt, akken c'est un particularisme, c'est-à-dire ur ten-nessaẓar anda d-yeffeɣ. Yak uli, ana llant leḥwayeǧ ur nessaweḍ ass-agi, mazal amennuɣ yettkemmil, llant leḥwayeǧ, tɣawsiwin, iswi nessaweḍ, s tmaziɣt, aṭas i s-iheddren, et cetera. Ad wten le combat-agi ar s iẓuran, ad k-nɣen les symboles. Ifat Maɛṭub comme symbole, il a été tué. Ifat le combat de MCP a été tué. C'est fini, les générations futures i d-yettenkaren. lǧil i d-iteddun, ur ssinen ara amezruy. Ad sɛun tamuɣli nniḍen ɣef Meɛṭub, ad sɛun tamuɣli nniḍen ɣef 88, ad sɛun tamuɣli nniḍen ɣef l'MCP, ad sɛun tamuɣli nniḍen ɣef tefsut n 80. Bien sûr, tamuɣli ur sɛan ara. Et ils vont pas reprendre le flambeau. Ils vont aller, ad ruḥen s idisan nniḍen, tiktiwin nniḍen. En l'occurrence, tikkelt-agi, ikad, c'est d'habitude les tiytiwin ttruḥent surtout si le courant islamo-baathiste et tout, tikkelt-agi tkad tiyita si le courant islamiste. Ma nehder peut-être dans le détail, ad nwali amek armi, d acu, qu'est-ce qui a été ciblé. Ma nettaf ad truḥeḍ di le détail-agi, justement, qu'est-ce qui a été ciblé, akka i d-tenniḍ? Alors, di le détail, ma nmuqel di le détail, bon, bien sûr, une précaution. Dagi, je ne réponds à personne en particulier, ça, je prends les conclusions. Alors, kif les conclusions, lhedra-nni, d acu llant. Ma yella répondi, ad nrépondi. Tamezwarut, ad neṭṭef l'appel du MCP. Neɣ ayen i yexdem le MCP di 88. Yella i uḥric amezwaru, l'appel au calme. L'appel au calme, amek i t-id-présentin di les réseaux sociaux, deg uẓeṭṭa n tmetti. Présentin-t-id belli c'est un abandon di les régions-nni anda llan aṭas, ttwawten, ugad beɛd ur ẓran ara d acu 88, 88, il y a eu des émeutes, kra n tmeslayin, surtout di Alger, kra n temdinin timeqqranin, anda iserdasen, les militaires, ont tiré sur des gens, llan mmuten s imyaten, des gens ont été torturés, et cetera. Le MCP, à l'époque, yexdem-d un tract, un tract où il appelait la population et la Kabylie au calme. Tsenna akk lɣaci, taɣect-nni n Lwennas, tizlit-nni teḥca deg ubrid, iḥekku-d meskin mi tiri fell-as, mi s-distribué tract-nni, tiri fell-as uǧadarmi, donc il a raconté la situation. Donc l'appel-agi, il a été présenté comme étant c'est un abandon, comme étant c'est une passivité, meḥsub ulac, au lieu de faire quelque chose, se mobiliser, ur xdimen acemma. Et ça a été présenté aussi, belli c'est la décision de quelques personnes et que Matoub a été manipulé. Donc, tura di le détail. Tazwara, amek teḍra temsalt? Atiri ɣef lɣaci commence di Alger le 5 octobre, l'après-midi. L'après-midi, tirin lɣaci, tirin ɣef les jeunes, aṭas i yemmuten. Les jeunes-nni, ass-a wussan yella-d wawal, parce que llan sserɣen les magasins, les galeries, et cetera. Est-ce que les jeunes, les infiltrés, ur neẓri ara, c'est un travail à faire des historiens. Moi, je suis pas spécialiste. Karim, je te confirme annect-agi, parce que nekkini lliɣ dinna, lliɣ en plein événement, lliɣ meẓẓiyeɣ, maca di la banlieue d'Alger. Tsemma ur lliɣ ara anda akken yellan iserdasen kkaten, lliɣ di Belfort, di Lḥarac et tout, mais aṭas i d-iffɣen, rẓan, waki, yella waya. Mais lmut-a tella-d aṭas, aṭas di Alger centre. Exactement. Tuɣal ttirin, décréter l'état d'urgence, le fameux état d'urgence. Qbel le 5, il y a eu une manifestation au début septembre, vers Raya, un mouvement social, les syndicats, et cetera. Mais qbel le 5, juste, qbel le 5, quelque chose comme ça, donc, iruḥ-d un commissaire de police, il contacte le docteur Saadi, qui était à l'époque daxel le MCP, le RCD. Le MCP, c'est un mouvement à l'époque, d amussu ameqqran, qui fédérait de la Kabylie par rapport à la question tmaziɣt, ilul-d après les événements de 80, qui mla leḥwayeǧ i d-yettwaxedmen deg ubrid n le MCP, la Ligue des droits de l'homme, il y a tout un bouillonnement culturel. Donc, iruḥ-d, il a demandé à le voir, Saɛid Saɛdi yefka-d yiwet tektabt, qqaren-as Asdi Akubar, elle a été éditée des années 90. C'est pour ça que qqareɣ, wama amek i d-yuɣal débat-agi ass-agi? C'est quelque chose, c'est des choses, wagi yettwassnen. Ayen akka d-iniɣ yettwadder-d dagi, à l'époque, il n'a pas fait de... Illa, c'est parmi les premiers ɣriɣ nekkini, hein, donc, exactement. Illa livre-agi. Iruḥ-d yeẓra-t, yenna-as: "Ya weddi, bɣiɣ ad ak-hedreɣ." Saɛdi yenna-as: "Nekkini", bon, parce que ruḥ-d ad s-ihder, donc ruḥ-d ad ihder ɣef la politique. Mais mačči d ḥaǧa ad hedreɣ nekk weḥd-i. Parce que non, mais ilaq ad ḥeḍren wiyaḍ, parce que de l'MCP. Yessawi, donc, yella Ayt Larbi Meqqran, c'est un avocat, il est connu, ẓran le commissaire-nni, enfin, le policier, c'est-à-dire un policier, yewwi-d, le policier yewwi-d aussi yiwen i d-iddan yid-s, akka yiwen yesɛa anagan. Yenna-yas: "A weddi, liḥala txuxed, ad tekker, neẓra, comme ça, ad tekker." Yenna-yas: "Ur zmir ara nkunṭruli, ur zmir ara, lḥukm ur yezmir ad ikunṭruli, ur décidi ad nexdem l'état d'urgence. Yezmer ad d-ilin ɣef lɣaci, yezmer, donc, risque." Sɛeddi yenna-yas, rran-as ddwab dinna, nnan-as: "Nekkni, tenniḍ-aɣ-d, on prend acte n wacu tenniḍ, mais ça veut pas dire ad s-tiniḍ belli yella d acu négocier neɣ d acu." Ruḥen-d, uɣalen-d, d acu xedmen? Quand tu agis, tu es responsable politique, ruḥen, ilaq ad vérifien l'information, parce que ugaden iruḥen-d ad ten-ikellex, ce qu'on appelle l'intoxication. Donc, ruḥen ad vérifien, ufan belli déjà di Tizi Uzzu ville, les galeries, plutôt le muḥafaḍa, le FLN et tout, enfin, certains lieux à protéger, déjà déployé les forces de sécurité. Ça fait, ayen ad d-yeqqar winna d tidet. Donc, décidin, xedmen jmaɛen et tout, acu xedmen? Il s'agit pas de, c'est pour ça que dès qu'il va dire, c'est un abandon, c'est une démobilisation. Ils ont décrété une grève de 48 heures, grève générale des usines. Xaṭer d acu le problème i sɛan? Iṭerri d'un côté, izmer ad tekker ad ɣlin idammen, d'un côté, izmer ad yili changement, ilaq politiquement, ilaq ad ilin impliqués. Ufan-d une action par laquelle tecbeḥ, elle est pacifique, et en plus la Kabylie a suivi, 48 heures de grève générale pour envoyer le message politique. Par contre, ur nxeddem ara les manifestations pour ne pas exposer lɣaci ad mmten. Donc, attends la sage décision qui a été faite, prise par le MCP. Donc, le MCP n'était pas absent et la Kabylie n'était pas absent. Elle était présente d'une autre manière, c'est-à-dire c'est la grève générale qui est une action politique de grande envergure, quoi. Voilà. Et puis, yeḍra-d le 5, win twalaḍ le 5, c'est-à-dire vérifier mi d-yeḍra le 5, win yeḍra le 5, belli winna ayen i d-qqar mačči d lekdeb, mačči d lekdeb. D ṣṣeḥ, c'est ce qui s'est passé. Di Tizi Uzzu, ugaden les provocations, ugaden lɣaci, c'est-à-dire ad ceggɛen des gens qui vont manipuler et tout. Donc, ils ont décidé ad xedmen isem-is, d'appeler la population à ne pas céder aux provocations et à rester le calme. Appeler au calme. Appeler au calme. Donc, ce qu'ils ont fait, xedmen la fameuse déclaration qui a été adoptée en Assemblée générale de l'université, et cetera, qui est à l'époque. Et mais moi, j'ai discuté de ça avec les Qui est devenu tract, qui est devenu tract, que Matoub est allé pour distribuer en compagnie de deux étudiants, Siam, Mehdi. Je le dis maintenant, c'est l'intéressé qui va se prononcer dessus. En gros, il a été rédigé par Saadi. Mais pour reprendre le tract, c'est un tract d'abord équilibré, il n'est pas d'une tendance en particulier, il appelle à la solidarité, il appelle au calme, il appelle, il reprend les revendications du MCP, tamaziɣt, même l'arabe populaire, le racisme, il y a pas, on demandait la reconnaissance de tmaziɣt plus l'arabe darja. Ouais, ça c'est connu. Donc, c'est faux que l'histoire du racisme, maintenant, une personne peut, à son goût, de façon subjective, et là, c'est pas notre du tout, dire que je trouve qu'il y a de la chose, c'est son affaire. Mais ce qui est attendu, l'objectif, c'est d'appeler au calme et de réitérer les revendications politiques par le fameux tract, il a été fait. Et sinon, donc ça se passe le 9, Matoub iruḥ à la fac, il y a un témoignage de lui sur Internet. Et c'est après qu'il a été atteint, blessé par les balles, où il explique, yeqqar, yenna-t-id texto, ruḥeɣ, ulac win i obligé, je me suis porté volontaire. Ceggɛen-d, llan deux étudiants, parce que xedmen nehni ad ruḥen les étudiants neɣ les autres personnes ad distribuer les tracts i tudrin. Parce que A Karim, ad tesmektiḍ wigad i d-yettwalin TQ5, twalam-d ussan-agi le témoignage n Masin Ferkal, anelmad amezwaru d wayeḍ, Mehdi Siyam, iɣsan-is di talwit, i yellan wwin le tract-agi, annect-agi akk yessefhem-it-id Masin Ferkal. Donc, il y a aucune manipulation, twalam-t-id, waki bac, bon, ad nernu deg wawal n Karim. Il y a aucune manipulation de Maɛṭub. Iruḥ s lebɣi-ines, netta s yiman-is, iḥka-t-id Masin Ferkal. Kemmel awal-ik. Exactement. Ni Maɛṭub, les étudiants, xedmen le truc. C'est comme ça qu'à l'époque, c'est pour ça, maintenant, je me dis, ilaq ad nuɣal sur l'époque en avant. À l'époque, le MCB, xedmen les assemblées générales di tesdawit, ttdécidin, xedmen, sinon ttaken les orientations ar tudrin. C'est comme ça que ça se passe. Mais ulac le portable, ulac le Facebook, ulac. C'était comme ça. C'était la communication par les tracts, ttawin-ten si tesdawit, neɣ la revue Tafsut. Wid i s-d-yecfan. Voilà comment ça se passait. Donc, ceggɛen Maɛṭub, yewwi les étudiants n Ferqan, ulin, d'après, si j'ai bien compris, le trajet ɛeddan s kra n tudrin n Larebɛa n At Yiraten, umbeɛd, mi wwḍen ar umkan dinna, entre Micli, Micli, Micli. Neɣ di Micli carrément, et ils ont été arrêtés par la gendarmerie, j'ai pas le détail exact, on a tiré donc sur Maɛṭub, il a failli mourir, il a été blessé pendant des années, il est resté très affecté, très, très alité, et cetera. C'est-à-dire, tura, mais d acu d-nniɣ di les conclusions. Tamezwarut, d lekdeb, c'est pas un acte de racisme, puisque l'acte lui-même appelle à solidariser avec le reste du pays par la grève générale, par la revendication de la révolte populaire. Tagi d tamezwarut. Tis snat, c'est un appel au calme, parce que tirwiḥin, ulac lḥaǧa i yeɣlayen. Quand tu es responsable politique, neɣ quand tu as la responsabilité politique, ad tettnaɣeḍ, mi tettxemmimeḍ amek amennuɣ-inek ur d-yettnekkar ara le prix-ines, ayen i ilaq ad sacrifier, ad txellṣeḍ, d tirwiḥin n lɛibad. C'est comme ça que ça a été tout le temps. Yettwaxdem l'organisation politique de la Kabylie, le MCB, à l'époque, y compris les partis, c'était ça, c'était à moindre coût. Nettnaɣ ɣef tiktiwin, ɣef la démocratie, mačči bac kan ad nruḥ ad nexdem, ad mmten ilmeẓyen, neɣ d acu. En tout cas, bon, l'État peut toujours dire, le régime peut toujours tirer, neɣ d acu. Mačči, tu fais en sorte, tu t'exposes pas, tu prends le moins de risques. Est-ce que c'est que nehḍer depuis 2019 ɣef lḥirak silmi, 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 silmi. Le MCB d-yesnulfan silmiya di Lezzayer. L'appel au calme, c'est silmiya, silmiya. Non, non. Amennuɣ-nni yettwaxdem avec le, ma yella wanda nɣan, parce que décidin tirin. Mais c'est pas le, ugad imawlan n ṛṛay aserti i yessawḍen lɣaci bac kan ad d-tirin fell-asen. Wagi, c'est une valeur ɣur-neɣ, elle est importante. Ad smektiɣ kan wigad i d-yettwalin TQ5, xaṭer Karim Ouachak ixdem-d yiwen srid, un live, kaki, yessefhem-d akk lecɣal-agi d'une façon très, très concise, bien claire, nette et précise, mačči d ayen ad nɛawed, yefka-d kaki un résumé. Tura, aseqsi-w i d-iteddun a Karim, a wi yufan ad d-tiniḍ, ma fehmeɣ seg imeslayen-ik, le révisionnisme-agi i ɣef tekkan ɣef Meɛṭub Lwennas, ahat, ma fehmeɣ deg wawal-ik, bɣan ad wten daɣen le MCB akked wigad i yellan deffir-s, neɣ wigad i yellan d iɛeggalen imiren, neɣ akka ma fehmeɣ. Tiyita tekka-d si les islamistes, les islamistes sɛan des ennemis. D'abord, bon, le MCB, parce que c'est le concurrent à l'époque qui n'a pas permis. Les islamistes, ils se sont implantés un peu partout en Algérie. La Kabylie, ur ssawḍen ara, parce que le MCB, il était là. Iqreɛ-iten. Donc, c'est une revanche historique. Iqreɛ-iten aussi Meɛṭub s wawal-is. Nitni sɛan la chaîne, sɛan la télé txeddem fell-asen, ad d-cfun ugad, yal itnin, Imam Lɣazali, qui est un islamiste, un intégriste, ad d-iftu ɣef les Algériens, umbeɛd anwa mačči ad ḍerren di les années 90. Meɛṭub, akked icennayen nniḍen, mais surtout Meɛṭub, parce qu'il est très écouté par les jeunes, il a un verbe qui est fort et tout. Iqreɛ-iten s wawal-is, iqreɛ-iten d ṣṣeḥ, populaire, il est, yesɛa une revanche. Mais tellement il est fort, jusqu'ici, ils se sont jamais attaqués à lui. Am tura kumaṣan. Akked Saɛid Saɛdi, bon, lui, il revendique la laïcité, kif kif, gren-d D'ailleurs, le détail, les trucs, parce que c'est des éléments de l'histoire, c'est important de les dire. Après, le fameux yagi tract, Saɛdi iruḥ à Alger, il a demandé par l'entremise d'une connaissance, ad ẓren winat Belxir, qui était le chef de cabinet de la présidence de la République. D acu, qui ont été les conclusions? Yeẓra-t en effet, ccɣel-agi. Belli atan ddan ttidin, ddan akked ddewla, belli négocien, et cetera, et cetera. Ayagi d lekdeb. Pourquoi? Tamezwarut, ur iruḥ ara Saɛdi weḥd-s kan akkagi, c'est quelque chose qui a été décidé parmi les animateurs. Iruḥ, il a demandé à le voir, asmi iruḥ ad t-iẓer, ur t-iẓer ara weḥd-s, iẓer-it yeḥḍer un professeur qqaren-as Ɣzali, Meẓyan waqila. Illa waqila là aussi, vous ne, je sais pas, j'ai pensé de deuxième rencontre-agi. Meqqran Lɛerbi, waqila, Meqqran Lɛerbi, illa, illa surtout Nayt, Hacem Nayt Judi. Hacem Nayt Judi. Ma d wissin ara peut-être, yemmut tura, fell-as yeɛfu Rebbi. Win yellan d amaray amatu n la FFS. Exactement, c'est le numéro 2 du FFS. Ah. Donc, en plus, mi xedmen la rencontre-nni, Ayt Ḥmed par la suite on a parlé dans la presse française, et il a dit que tout ceci, toutes les actions qui ont été faites par ce groupe ont permis d'appeler au calme, ont permis de, c'est-à-dire des choses positives là. Et une autre information, je donne, l'enregistrement de l'entrevue, je dis bien, l'entrevue, il a été fait par Saadi, il a été envoyé par l'intermédiaire de son frère et d'un ancien du FFS, qqaren-as Umaɛuc Mouhoub, à Ayt Ḥmed pour qu'il soit au courant de chaque plan de la conférence. Donc, mačči d lḥaǧa de la rencontre, mačči d lḥaǧa yettwafren, d lḥaǧa de, je sais pas, tout a été dit, tout a été, d lḥaǧa, wigad i teɛna temsalt, imḍebbren, quoi. Ils sont au courant, c'est pas quelque chose de secret, c'est quelque chose qui fait dans la transparence. Tagi d tis snat, u tis snat. Et c'est là où qui grave lḥal. Pourquoi tu dis kan belli ḥaca wigi ẓran? Yak la tendance politique à l'époque, y compris les islamistes, ẓran. Ali Belḥaǧ iruḥ yeẓra la présidence. Pourquoi tu parles pas à Ali Belḥaǧ? Toujours Lmeɛṭub, Saɛdi, le MCB. Ad d-rnuɣ tayeḍ, il a été évoqué belli winat, Seḥnun, un autre islamiste, appelé au calme. Aussi, ils le disent. Amek? Seḥnun, maɛlic, ad d-yessiweḍ au calme. Ma d le MCB, Lmeɛṭub neɣ Saɛdi, mačči maɛlic, ça s'appelle la lâcheté. Il y a du deux poids, deux mesures. La lecture de l'histoire, bac ad taruḍ amezruy, ilaq une forme de neutralité, d'objectivité, mačči une forme, tu essaies de l'atteindre, tu peux pas l'atteindre, tu peux être, mais txeddmeḍ ara exprès. Ugan-agi, c'est des biais, d iɛewwiqen, ad zelgin tamuɣli-inek, ur twaliḍ ara akken i ilaq ccɣel-nni n l'histoire. Ça, c'est des faits. Après, tu peux dire, moi, je suis pas de cette tendance, c'est le truc. Ça, c'est une autre chose. Voilà, mais je la révisionnisme. C'est-à-dire, il y a deux objectifs politiques aujourd'hui, c'est d'atteindre certains symboles, Nayt Maɛṭub, le MCB, Saadi, parce qu'ils ont fait bloc. Le truc, l'islamisme, il n'a pas dominé la Kabylie. Tu viens aujourd'hui pour régler des comptes avec ces personnalités, ad tɛawdeḍ akk l'histoire, ad teɣreḍ akken, mbeɛd ad teqqareḍ nekkini je suis en train de dire des vérités historiques. Non, c'est pas ça l'histoire. Mačči d tagi d amezruy. Et c'est pour ça que c'est du révisionnisme. C'est du révisionnisme. D'ailleurs, le révisionnisme, généralement, c'est un indice d'un courant fasciste. Il y a toujours le révisionnisme. Est-ce que les extrêmes droite, c'est en Europe, pareil, le révisionnisme, il y a toujours le révisionnisme. L'histoire, c'est pour avoir un autre imaginaire, une autre façon de voir les choses qui est fausse, qui est erronée. Et voilà, donc il n'y a aucune neutralité, mais strictement aucune dans le, c'est pour ça que je réagis, moi je suis pas acteur, à l'époque, ddmeɣ-d s wayen ɣriɣ, s wayen sliɣ, ma petite modeste culture de militant, non, nniɣ-as mačči d annect-agi i d-yeḍran, d lekdeb, c'est pas possible. Et il faut réagir. Maintenant, il faut peut-être marquer un point et sérieusement se rendre compte belli les courants-agi, islamistes, conservateurs, baathistes, et cetera, ils agissent par plusieurs façons. Il a le terrain politique, c'est-à-dire par rapport à des questions actuelles. Hein, il a amennuɣ, amehras et tout. Et il a aussi l'écriture de l'histoire qui est un enjeu. Si c'est fait en plusieurs phases. Wigad-agi naqal ur sen-sellen ara akk lɣaci, en tout cas en Kabylie, ulac wi sen-isellen. Sbedden-ten-id di Lmaɣribiya, ils nous ont présenté ça par l'intermédiaire. Donc, voilà, c'est tout le travail, la stratégie de Rachad islamiste, Magharibiya financée par les pays du Golfe, et cetera. Zik ulac akk wi sen-isellen, heddren-aɣ-d zɛama s teqbaylit, awal ḥlawen, Maɛṭub d lɛali, nekk ẓriɣ, j'ai déjà acquis l'alerte, ça fait longtemps, j'ai dit, wigad-agi, jamais ntamneḍ, nessen amek heddren. Armi d-uɣalen lɣaci ssnen-ten anwi-ten, ttbanen-d iman-nsen belli c'est les champions, ils combattent la liberté, c'est pour la liberté, même tamaziɣt, uɣalen qqaren tamaziɣt. Non, tamaziɣt mačči kunwi i tt-id-yewwin. Tamaziɣt d imawlan-is, d arraw-is, le MCP qui l'a imposé. Aujourd'hui, vous n'avez pas le choix que de l'assumer. Parce que quand vous s'assumez, lɣaci ad ken-mḥun, quoi. Enfin, ils vont pas vous écouter plutôt. Donc, la première étape, ça y est, tu vois, c'est il y a une deuxième politique, la Kabylie, qui les ont aidés, malheureusement, pour le Hirak et tout, l'affaire de Xawa Xawa. Kecmen, tura mi sen, tura kmaṣan ad kkaten yiwen yiwen di les symboles-nneɣ, wa aṭas i iɣilen belli Maɛṭub ad imneɛ. Non. Ass-agi d Maɛṭub Saɛdi, ad d-yaweḍ chacun son tour. Ils vont déconstruire toute notre mémoire. Le but-nsen, l'objectif-nsen, mačči d kečč neɣ nekkini, a Rachid, l'objectif-nsen, c'est les jeunes générations qui n'ont pas connu cette époque. Qui n'ont pas connu. Nekkini, ayen akka i d-hedreɣ 88, j'étais collégien. Cfiɣ-d akka cwiya. Bon, comme je m'intéressais déjà à la politique, ça va, il y a des trucs. Mais ça remonte à très longtemps. Aql-aɣ deg 34 sna. Il y a des générations, bon, tilawin d irgazen, d imḍebbren, di les associations, di gwannan n tsertit et tout, ils n'ont pas connu ces événements. Ur cfan ara d acu yeḍran. Surtout, et là, dans le révisionnisme, et c'est un danger, les islamistes, pour leur discours, sɛan la télé d'État, sɛan les télé satellitaires n Lmeɣrib anda nniḍen, sɛan les stratégies des réseaux sociaux, parce que sɛan les moyens, ils ont inondé les réseaux sociaux. Donc, sɛan, kullec est ouvert devant nous. Ilaq aujourd'hui ad nḥader iman-nneɣ. La nḥader iman-nneɣ d'abord, il faut essayer, tamezwarut n tmezwura yakk. Ceux qui les témoignaient, par exemple, tu cites, on a dit, Massine Ferkal, ixdem témoignage, c'est une excellente chose. Travail, c'est une excellente chose. Il faut que maintenant les concernés, les acteurs, il faut qu'ils écrivent l'histoire. Il faut qu'ils, mačči kan ils écrivent. C'est juste pas de faire un livre. Il y a aussi aujourd'hui les nouveaux médias, Internet et tout. C'est là où ça se passe. La bataille de la mémoire, dagi tettwaxdem. Dagi tettili, c'est pour ça que c'est pas du tout le genre de débat, d'interlocuteur que je voudrais avoir. Ssid Karim, tura, ṭṭrad n tura, atan di imedyaten, les médias, u yella di l'internet, d ulaqrar nekkni s Iqbayliyen, s Imaziɣen s umata, ad t-nessexdem akken iwata, mačči tqulhatin, neɣ s umennuɣ, neɣ ɣer ccḥani, ad t-nessexdem akken iwata, wakken ad nṛebbi allaɣen, i wakken ad nɣer amezruy, ad t-id-nini akken i yella, mačči akken i t-bɣan wiyaḍ, daɣen, nṭixxer akka akk les critiques, akka ur nesɛi ara lmeɛna gar-aneɣ, ad nruḥ ar zdat, ad nmuqel amek ad nebnut imal, fus deg fus. Ur ẓriɣ ma yella win i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ a Karim, uqbel ad nekfu tadwilt-agi? Bɣiɣ ad d-rnuɣ, ad d-iniɣ kan belli Acu i yezmer ad ɣ-sakin ɣef l'islamisme? Ḥadret ad tettum. 80. Parmi les 24 détenus, deux détenus ont été tués par les islamistes. Ɛacur Belɣezli akked Ǧaɛfeṛ Waḥyu. Deux militants de tmaziɣt ont été tués dans les années 90 par les islamistes. Donc, d lekdeb ass-agi aujourd'hui ad d-rren belli tamaziɣt d ayla-nsen, neɣ ils ont une idée. Ma yella wa yezmen wayeḍ l'histoire, d nekkni, mačči d nitni. Ilha usmekti-agi mi t-id-tesmektaḍ, Belɣezli Ɛacur akked Ǧaɛfeṛ Waḥyun, d imeɣnasen n tegdut akked tmagit n tmaziɣt. Yiwen At Ɛisi, wayeḍ n Tasaft Ugemmun. Voilà. Ttwassnen, ttwassnen. D imeɣnasen imeqqranen i d-tefka tmurt n Leqbayel i tugdut d umennuɣ ɣef tmagit. Akka i nusa taggara, ad k-iniɣ a Karim Wacak, tanemmirt ɣef tnagit i k-id-tefkiḍ. Ma d kenwi, ad kenwi d-yeqqimen yid-neɣ, ad nemlil di isental nniḍen, d imedmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.